Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Kissú bái guccá óile óit faro, baade yó halotor Rohingya hísabe hók nai niya, social media r mazé ze tuáñra hotábattá fúnir, social media r mazé hoó forer héndilla mikká. Asóle añárar murubbi ekram ókkole hoó de, zar ham tattí gorá foré, ar zonor hamor mazé zodi théng gola di wokto zaya gorér héng hoó de óile nizor hamottú fissá tái zagói, héndilla mikká hoó de murubbi ókkole, añárar murubbi ókkole bout dhíla mesal dito. Hér bútore ehón social media hoó de híbar mazé beci dhíla ham dahá za, macállah. Asóle social media loiyaré decwala koum zetará asé, hítara ekkán nizor faida, nizor faida hásil gorí, ekkán business wagaira diya, ekkán ettefakir mamala, ze honó torikar mazé ekkán faida hásil gorí. Social media íba añárar koumolla zetór mazé Allar hókum, añárar koume zetór lof faiyé, añára zetór mazé dec bidecor mazé así, dorbodori hálotor mazé añára Rohingya koum lamba thaim lóti dorbodori hálotor mazé ói giyé goi, endilla social mediar maiddome ziyán ekkán faida tuli faitto ya, oinno koumottú ar beci faida tuli faitto héndilla. Mattú fualok ói giyé goi, bafottú fualok ói giyé goi, mattú ziyalok ói giyé goi, héndilla baade faijjattú faijjalok ói giyé, egenattú egena dur ói giyé, héndilla, héndilla dorbodori hálotor mazé beci lamba thaim zindigi gorédde hér bútore Allar hókum. Híyar agottún telefónot ikká tikká zugazug gorí nofaillé yó social mediar dara zetór mazé zamana mumikká zeto foóñiccé goi, ei hísabe añárar koume kissú faida tuli faitto. Hér mazé añárar Rohingya koum bare bare zulumor cíkar óiye, 2012 mazé zulumor cíkar óiye, 2017 mazé maa boinain Bangladecor zobinor mazé híjrot óiye. Hé hálotor mazé añárar Rohingya koumottú ki gorá foitto, ki gorír jiníc yián báfi saibálla ekkán Allaye demak diyé bekkúnore. Ehón mosala óiye de añára beci lamba thaim lóti dec bidec ói giyé goi. Decólla zodi honíkkottú fet nofurer héng hoó de óile dec hoó de híyan imanor híssa, imanor eddók héng hoó. Toi decólla zodi ador muhábbot nái héng hoó de óile íba begairot, híbar mamala aleda. Zattú fet furer híbattú decólla hámaha báfa sinta gorón saá. Goríbar héng hoó de óile dec añára Rohingya koumor Arkan óiye de híyan añárar dec, añára zetór mazé dec bidec ói giyé goi, añárar zetór mazé Arkanor zobinor mazé góilto no de, zetará niyoli giyé goi, ze honó hálotot zulumor dhoore ya honó ekkán mojburi hálotor mazé niyoli giyé goi, góli no fare. Zetará accíl hítararé baijjai taijjai ere bair gorí diyé. Tohón añára bekkúnottú ettefak óiyaré 2017 mazé híya zetór mazé añárar maa boinain 10-12 lak foijjonto aigiyé goi. Social media hoó de híbar mazé bout dhílla siyasot gorónottú aró añárattú asóle gorá foitto de ekkán, zendilla añára góli no fari, aijjattú 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór agottú dec bidec ói giyé goi. Hone hon hálotor mazé zindigi gorér jiníc híinoré buzí baade 2017 mazé niyalai diyé de híyan duniyaiye deikké, híyar agottú yó 77 mazé añárattú refugee ówa foijjé, 91 mazé yó ówa foijjé, héndilla hoór. 2012 mazé, 12 mazé zulum goijjé, hé hálotor mazé híin ó duniyaiye deikké, 2017 mazé yó añárar maa boinain híjrot ói giyé. Duniyar híba ek sáre eriyaré nizolla ekkán mamala asé. Añára góli no fari, añáráre góilto no de, zetará híjrot óiye hítara loi añára loi bekkún miliyaré ehón añárar hamma hondilla gorá za, ki goille behétor óibo, ham gorá foitto de híyan. Híyanor mazé kayem asé né nái hoói no farom, mui galor uore kessú asé, lekin bekkúne ham gorér buli hoó, Arkanolla ham gorér, koumolla ham gorér, lekin ham mumikká no zar, kiyólla hoó de óile zar hamot te nái de hotólla. Guccá tuccá no óiyo, zar hamor mazé te nái de hotólla. Bekkúnottú faijja accíl, Arkanor zobinor mazé somaz accíl, hándan accíl, héndilla bekkúnottú accíl. Ehóno Bangladecor mazé zodi híjrot óiye, héen ódde óile kessú efarat, kessú efarat, héen ódde óile yó baade ehón teknoloji zomana. WhatsApp or duara, Facebook or duara, telefon or duara, imo call or duara, bekkún zugazug gorí fare de hér bútore. Nizor faijja loi, nizor egana guccíre, nizottún dure asé de hítarar hálotor buzái, añára e hálotot zindigi goijjí, Arkan bade añárattú kiyé nái. Arkan híyan, añárattú Allah asé, Allah bade añárattú Arkan híyan, añárar zobin. Duniyair mazé bout lorhorái sailam, cánti hoóde híyan Arkanot asé de, hín bekkúne hoóiyo fare, lekin dahái don saá. Híyanore dahái nodiyaré, faijja doriya bái dárgoi, maiyafuaindóre maye burot tuli der, zerfuaindóre bafe burot tuli der, fuzzí ainóde Arkan félaiyaré Malaysia ore duniyait kamiyabi tuaibálla zargoi, lekin híyanore honnúa hoddúr kamiyab óiye de, 45, 50 bosór agottí aiccé de, hítarar hándanor hítarattú zanai don ekkán hók asóle. Te ehón aiyér de añárattú gorá foittó de ham ki? 2017 mazé zettór mazé híya, 16 mazé Arkanor zobinor mazé self defense goríbolla party Rohingyar fuain hodún uiththé, 17 mazé híjorot óiye, hé halotor mazé zar zar hándan loi, zar zar faijja loi, zar zar koum loi, tattú tattú mocora goríyaré self defense íba mozbut keéngorí gorá foribó, Arkanor zobin hári loi diye wafes keéngorí luwa foribó, héndilla ekkán plan program táka foittó. Táka foittó, gorá foribó yó, híyan zodi nogorér héen hoódde óile Rohingya koumor cánti, Rohingya koumor nosolor cánti, kamiyabi, azazi, sukun, iín abadul abad Rohingya koumolla andár foór nái. Rohingya koumolla abadul abadolla, anowala nosololla, Rohingya koumor name nicán, nam foijjonto mithi zaiboi de héndilla asé de. Lekin zodi nogorér héen hoódde óile nam mithi zaibogoi, zodi gorér héen hoódde óile ekkán háir Allarottún acá ummid gorá za. Te ehón aiyér de, ba social mediar mazé, zedún báiyainde siyasot ókkol gorér eriya. Gorér de hér bútore Bangladecór zobinor mazé 77 mazé rifuzi óiye, 91 mazé rifuzi óiye, ya 2017 mazé rifuzi óiye. Bangladec hoóde híyan ettó zaga noó de 12 lak maincóre hána hábai fare de, héndilla honó Bangladecót héddur capacity nái, zar mehénnot gorí tattú sola foré Bangladecór zobinor mazé, doriyar mazé, héndilla lake lak doriyar mazé bocobac gorédde héndilla Bangladecór hestaniya nagorik ókkol asé. Hítara faár foijjonto tarálla nosib no, Bangladecór hestaniya manúic ín fut façor mazé zindigi gorédde bicí asé. Hér mazé añára Rohingya koum 2017 mazé aiccé, hítarar faárot tákok ba zool haçi tákok, kereya gorí tákok, ya geramor dháke bíça kiniyaré tákok, lekin Bangladecór zobin híyan. Bangladecór dec híyanottún Rohingya koumoré hábaibolla héddur capacity nái. Er bútore kessú maincé Bangladece añáráre hábar héen hoór. Hábar dallai. Usiladar banaiye, ya dec bidecór mazé, ya héndilla insaniyotoré muúnti raké de héndilla kaferor dec ók, musolman dec ók. Ya hítara Bangladecór zobinor mazé añáráre híyan mazé afatote raikké, ya yó 77to, 91to, 2017to. Híin uggúa komitir torfottún híyanor mazé. Tohón kessú maincé Bangladecór, tuáñra añáráre zulum goijjó de, tuáñra añárár azazir ducmon, tuáñra añára endilla ducmon, zar ducmon te de híyan, híyan mui, ya mor bái, ya mor baf, ya mor egena, ya mor faijja, ya mor decóitta, ya mor koum, zar ducmon te, ute ducmon no. Bangladece zodi Ruáingga koume mukammol azazilla mehénnot gorér héen hoódde óile Bangladecór fafilikottú yó cókti nái, sorkarottú yó cókti nái azazi rukibálla. Kiyá? Pawar yián hone diyé? Allaye diyé de hoódde no. Zar hók te talac goríba. Te ehón nizor gán aiforé cúfaiyaré Bangladec añárar azazir ducmon, Bangladece añáráre bálai no goré de, bálai goríbolla taráttun ekkán decwala banaibólla héddur capacity tarátte asé né, accíl né, híyan to hom se hom history zana foribó. Ar ekzonoré tohomot lagaibar agottún Bangladecottún edún decór bútore ekkán Bangladec, guramikká dec, gorib dec, híyanottún uggúa koumoré decwala banaibálla capacity yían hítarattú accíl né asé né, age híyan saá foribó. Híyan saái baade hítara hon hálotot zindigi goijjé, zindigi gorér, yían saá foribó. Saái baade añára zettót mazé híyanor mazé besára óiyi, hítarar híyanor mazé híyan tarár dec unnóic bic hámaha óibo. Óibo héen óile dec dóriyaré Bangladec añárar ducmon de, Bangladec eén de, Bangladec oón de, híyan hon híyan akolmondi noóto. híyan loiyaré social mediar mazé siyasotdar ókkol, híyanore akolbondi nohó. Accá, yían gorór gorór. Ónora 2016 mazé uggúa ARSA team Allarottún fosón laiggé, zulum o bordac ói giyé goi, Arkanor zobinottú uggúa hodún Ruáingar nojuwan fuain fílor mazé laimmé, dec bidecor mazé ziín gairotala maincór fuain asé, hítara, hítarar yad gorí, hítarar mehénnot dekí, hítarar sapotor mazé lami giyé. Toi ehón aiyér de, ARSA sapotar asé de hítara. Ziín Bangladecor toómot lagan mazé Bangladec dóri dóri aró hotá hoór. Toi ehón Ruáingar bútore forisoi dui tin dhilla óiye. Añára óilam de foila lombor mazé dine Islam mani de uggúa Ruáinga mozlum koum Islam manoiya, Islam mozin soloiya. Dui lomboror hotá óilde añára hoóde Ruáinga koum zeto dhilla gobila óibo goi, hándan óibo goi, koum uggúa Ruáinga. Hé hísafe añára Arkanor mazé foidaici óiye de uggúa Ruáinga koum yían. E dinúare zetarattú ducmanai gorá foré hítara hé dinúare bad di ARSA hoiyaré gali gulic gorér, ARSA hoiyaré, ARSA sapotar héng hoi gail der, ARSA hoiyaré toómot lagar, hé nodóile añárar ekkán noiya fehecán óiye de báindoré hoitó saidde. Yían dec Bangladec de hotálla. Híanottú kessú ek dana hál halot, zeddúr sapot goróiya, zeddúr hémayot goróiya onora asó, goijjó gorór. Mumikká ki gorí báfi saiyaré, saiyaré hotábattára hoónnan dorhar bicí. Arkanor zobinor azazilla zendilla powerful Ruáinga koumottún morotfuain foida óibo goi, ekkí goríyaré kunottún, dhákottún, cáidottún, héndilla ekkí goríyaré cúzuk mouka hoóde hían dorhar hár kiyottún. Ek kodom mumikká mari tío dorhar. Zodi uzu deké fán goríyaré hañ híba mari nofarér héng hoódde óile, maitto noder héng hoódde óile, behañttí óile mari fare de héndilla dorharó mareró. Hé noni? Toi onora ziín ARSA sapotar, sailé mastoror dólo lage, sailé moloir dólo lage, sailé bicí bodda buzíyar dólo lage. Toi onora hon októt mazé hon attack gorór, hon októt mazé ki huá foribó, hon októt ki huá noforibó, hían onora 8-9 bosór foijjonto ekkán hamor mazé jari asó, mehénnotor mazé asó, onorár murobbi bifotor mazé asé, onorár nojuwan báiyain zobin híanor mazé bifotor mazé asé, ya onorár mehénnot héça hottú nodode jari yó asé. Toi ehón ki ARSA dui part óiye niki? ARSA dui part óiye niki? ARSA toi ete social mediar mazé uggúa bicí ARSA mehénnotor de, hémayotor de support social mediar mazé dahá za. Lekin social mediat aibar agottú ARSA foida óiye de none, social media salu óibar agottún ARSA salu óiye. Toi héen óile héndilla hodún manúic asé, manúic híin honó, hér bútore murobbi ekram ókkol asé, mehénnot gorédde manúic asé, manúic híin honó Bangladecóre ehónor hálotor mazé attack gorédde héndilla honó fúinno tuinno no honó. ARSA social media loi aró soillé de héen de no honó no. ARSA social media loi soilto buli social mediar mazé uzor diyaré ARSA toiyari óito. ARSAr kodom híba, ARSAr awaz híba, Arkanor zobinor mehénnot yían dekíbar agottún social mediar mazé dekítam añára. Añára to social mediar mazé no dekíte ARSA toiyari óiye. Toiyari óibar cómot de kessú murobbi ekram ókkol ham ín goijjé de asé, hítara ehóno de Allaye sóhi salamote raikké, hítara ehóno de mehénnotor mazé asé, hítara honó halotor uore fetki uggúa endilla no honé, Allar nobilla ummotottí aró sáhaba keram ókkolottí aró, moulovi sáb ókkolottí fúinni diriya. Sáhaba keram ókkolottí aró ki, ehónor akiri ummot ziín asé, hítara ki Allar nobir hákikot zanibó né, ador muhábbot bec táibo né, héen uggúa waázottú moulovi ókkole hoóde eró fúinni. Toi zetará ham yíanoré jari goijjé, golot óile maf gorí diyo, uánor hotá hoi no zani ar. Zetará ham yíanoré jari goijjé, hían bonibálla 2-4 bosór mehénnot goijjé, híanoré bútore bútore eddúror mazé foóñsaiyóre añáráre social mediar mazé lofá diyé. Manúic híinottí aró ki añáráttun itarálla ador óibo né? Din Bangladecór mazé bifotot asé, ítaralla ador óibo né honó? Mottú de lade no óibo falla. No óibo héen hoódde óile, añára zodi ARSAr rul kanun manir héen hoódde óile, amiror etaatot mazé así héen hoódde óile, morkozor kanun manir héen hoódde óile, Añárattú homse hom wokto saiyaré, añáre uite di no fare de yían ehón dahái dibar hók yían no falla. Híte eéñti di no faribó de manúic. Toi híyan loi ar añáttu wokto borbad donottí aró añár ekkán ziyán mehénnot, ziyán añáttu gorá foribó de ham, aññí gorí faijjúm de ham, Allaye pawar yían añáre diyé de, zar hók te loibolla, yían pawar añáre diyé de. Aññí zodi ar ekzonor uzur théng tuliyaré zodi boói tákir fottí thíddole hoódde óile Ruáingga koume hók honó no faibó. Ar zodi honó ekkán dece, doccán dece miliyaré zodi Ruáinggare ehón dec loider hók baade dec loider héng hoódde óile aññí dec salai fari de kabel híyan así né? Ótoiya Bangladecor mazé kurbani gorí no fare de beçiye belor loiyaré beça haçi félaiye bólibo. Añára ar ekzonoré hosúri dibar agottún age Ruáingga koumor fitrot hoddúrot foóñiccé dé, añára honó Allar imtihánor mazé así dé né, añára honó Allar imtihánor mazé guzorir dé né ehón. Ehón Bangladecótti aró híyatte aró powerful bituwala dec zodi miliyaré añára zodi dec loi zar héng hoódde óile añára decor kabel tákiyum né, dec salai faijjum né, híyan báfibolla Allaye demak diyé. Ehónor hálotor mazé Ruáingga koumoré dec der héng hoódde óile Ruáingga koumor dec yían hánda hánda gorí félaibo. Decór koum híbaré tobahi gorí félaibo héndilla. Kiyá? Bangladecór zominor mazé 12 lak né ya 9 lak ya 10 lak héndilla manúic dóla óiye dé hére. Aijja 8 bosór, 9 bosóror mazé zedún mozlum koumor bútore jaheliyot, zulum, ekzonore maramari, doradori, haçahaçi, dhahañthi, bormaci, zena, zedún óiye. Toi zodi híyanor ekkán sádaron mikká Borma zalem hókumotor zulumottú azad óiyaré híjorot óiye dé, yíanor mazé kessú híjorotor toiyari goríyaré Arkanor aza azilla buli hoi aiccé diya. Aái baade yíanor mazé Borma zalem hókumotottú ekki gorí basi faijjé dé yíanolla ze duggún híyanor mazé bacár bútore tákiyaré zulum goijjé, ekzonoré ekzone. Ere honó, itiyó gom, uite hóraf, híte gom, uite hóraf, híyan hoibar no. Ruáingar héng hoitó saidde Ruáinga. Ruáingaye zedún zulum ottasar gorí baade Bangladecór manúic uddá kidnap wagaira goijjé. Toi Bangladec hoóde híinottúno, hítarattúno, ar ekzonor híin bicí dahá za. Hítara yó insán hísabe hítara añárar gín deikké. Añárar gín dekíyaré ibá to koum uba. Ítara aiccé dé híjorot óiyaré yíanor mazé. Yíanor mazé hoddin táibo, toiyari óibo, ya hítara. Kessú maincé no buzér héng hoódde óile ar kessú maincé uán buzér ítara híjorotor hákikot ki, híjorotor sifot ki, híjorotor mazé Allar nobiye ki goijjé dé, sáhaba keram ókkole ki goijjé dé, sáhaba keram ókkole ki goijjé, yían ítara nobi híba mane, nobi híbar torika mozin kiyá no sole, Allah híba mane, Allah hoiyé dé yían kiyá no goré. Héng hoiyaré hodún dei no fare dé Bangladecór manúic asé. Héng no ni? Zedún zulum ottasar. Tohón hítarattú odóijjo ói zaigói baade, hítara añáráre ador ziín daháiyaré doriyattú tuillé ador híba dahái no farer. Héndilla óit fare, age nizor gán hosúri deká foribó, insán ubáre hoóde, zibáye hosúri nizor gán ó deké, ar ekzonor gán dekí tí mor bútore ki asé, homi híyan deké dé híbaré insán hoóde. Toi añára nizor gín no dekíyaré, Bangladece hoóde añárar ducmon, Bangladece hoóde añáráre baade azazi faito no dé, Bangladece, Bangladecóttu héddur cókti asé né? Aññí Bangladecór hosúri di di tákir, añár hosúri honó asé né? Híyan saá foribó. Baiththá hotá uán hoitó saidde, kile lamba ói zargói. Onora ze tonzimor sapotar kuwalaiyaré, Bangladecóre bare bare attack gorór, onorattú aró agottú ham mehénnot goijjé dé héndilla hodún manúic táibo. Onora ze tonzim híbar hémayotot, sapotot asó héng hoódde óile murobbi hámaha mana foribó, kiyá murobbir etaat tonzim híbar sistemor mazé asé. Murobbir etaat sistemot asé, amiror etaat sistemot asé, baade híyan ekká zubanoré hefazot gorá, híyano asé. Toi onora jinis hín tin ekká gorí aró báfi táfi honó soón né, no sailé soón né, dorhar óibo fálle. Toi ene, noóile onora murobbi keram sino héng hoódde óile, mano héng hoódde óile, ekka ekka hátá uitá saiyó, sai baade, zetará hakiki ARSAr hakikotor mazé manúic asé, ítararé hoitó saidde. Zetará hakikot ARSAr rul kanun maniyaré 9 bosór mane okto háçor ítararé hoidde. Zin social media mazé muiyó thaim faiyóm, hoi mucállar mazé bini bátor dalalla de thaim midhalla ARSA sapot gorédde hodún táibo. Mucállar de dite zade hére bála hándani maincé añárar decór mazé bini bátor dalal óiyaré thaim midhalla loi zaito. Laraiyó taró goríyó, tode maramariyó taró mucé dibo, bini bátor dalaiyó tarótte dibo héndilla. Toi yíaiyó ere hodún social media mazé bini bátor dala loite giyé fa mucállar mazé, ARSA social media ma azad gorí feladde héne hodún ARSA re ekkuare hítara saladde héndilla hodún ARSA asé. Toi hítarare hoitó saidde no, zetará hákikot ARSA asó hítarare hoitó saidde. Añárar amir muhtarom bifotor mazé asé, nojuwan bái ain bifotot asé, híyan kanun arekkán decór, híyan zobin arekkán decór, halotor uore ziyán ówa forer híyan óiye, halotor uore zin ówa forer hín ór. Hé halotor mazé onora ze ziba ARSA supporter boniyare attack gorór, toi onorar murobbi turobbi táile hítarattú ejazot asé né yían saiyó né? No saile, saile betor óibo héndilla ni. Toi zar ham tattí gora foribó de. Bangladece kessú gorí no faribó. Toi onora zine ere mastor boniyare Bangladece en goijjé, moloi do kuwala social media mazé Bangladece endilla goijjé, Bangladece en goijjé, añárar azadi ducmon, añárar en ducmon, en gorór. Azadi ducmon, zat ducmon, tede híyanore talac gorí are só. 9 bosór Bangladecor mazé Rohingya koum hijrot óiye de zobinor mazé zedún jahaliyot óiye, here jahaliyot óiye de here Bangladecor APBn fulic, RAB, ek dana hínor mazé camil óiye. Kiya? Kuch pane ke liye kuch khona padta hai endilla. Bangladecor kanunor mazé hítara hókumotor hamot golibar somot mazé, eba uggwá no hone, jo kahunga, sach kahunga, endilla ítara de son goriyare, Kuran doriyare, hítara horaisi de duty mazé aiccé de. Rohingya koumor yaba tabletor tiya de, Rohingya koumor nazayez tiya hamaiyare, ya APBn fulicore, RAB ore hábar mazé, hítar sach kahunga híba de kore bad diya bai, tohone Rohingya koume gúc hábaiyare Rohingya koumor thalor mazé fulic piyadar híya mazé za fore dohone Rohingya koumor lalosolla. Bangladecor zobinor mazé ehón ziba hortal okkol gorer, here bútore mani Bangladecor 12,000, ya 1200 na 12,000, 12,000 óit fare. 12,000 fuain here eskulor bahana ya iyonor here ham goror bahana ikká hítara here saisori gorí are gorbari salar. Hotát mazé hítarar mamela híyanor mazé toma fura giyé goi, hítara hare bekkún noromor boli. Hé noni, hítara direct iyonore attack gorí no fare, duniyare attack gorí no fare. Ehón hare gora forer? Rohingya koumore. Hé no dóile tara Rohingya koumore attack gorer, mogor hákikot híyan Rohingya koumor mosla no, tara yó hoi fare. Kiya? Noromor boli de hotálla, ítara híyan mare. Híyan 2 din bade zaiboi. Hítara 12,000-e mamela híyan tuille. Hér bútore Awami Lig sorkaror oktor mazé sorit goille. Híyan mamela híyan Bangladec sorkare miliyare, iyonor torfóttu miliyare, ya here nisar minisar asé de hítara miliyare mamela híyan goijje, hal goribo de hítara. Toi hítara añárare zetoma mesal dedde Israilolla, Israilor dol ítara añárare fura felaibo en hoódde óile, híyanor mazé gabdari daháiyare ki gorí fariyo? Ya híyanor mazé Bangladec sorkarore, ya Bangladecor pablikore, jonogonore request goriyare, ítara añárare endilla endilla hoiyé de, híyanor mazé insaf. Ya hítarare zodi insaf doren hoódde óile óit fare, insaf goronot táile Bangladecor jonogone gorí faribo, alem ulama ókkol asé de hítara gorí faribo, ya Bangladec sorkare gorí faribo, tuñí aide gorí no faijjó. Gorí no fariyum hé no dóile híyanor mazé social mediar mazé bod akhlaki daháiyare faida nai to. Híyanor mazé bod akhlaki daháiyare faida nai. Híyan duk laiggé de híyanore kengori bodola loi faijjum, bodola hon torika loi faijjum, ar hásti hoddur. Híyan sinon óiye de akolmondi. Híyan sinon en hoódde óile mozlum ya Islam manoiya boniyare Bangladecor zetará Islam mane bekkúne ere kessú ya Hindu, Borgua, Kiristan, ei sei nai ne, Musolmanor bisar do. Bisar dile óit fare bisar híyan ya aijja, ya hailla, goille goillo, no goille anjam umikkálla rukibo. Héddur. Tuñí añí social mediar mazé Bangladeci endilla de, Bangladeci ondilla de. Toi hér Bangladeci hodune bisar goribo de, ya Bangladeci hodunottú híyanore ofrad laiggé de, hítare ekela hoó tuñí, tuáñr akole híyan lode ne? Tuñí héddur akolala gorí ar decola boni fariba ne no fariba to? Hotálla acá gorí, hás gorí mor hotá óiye de, zetará ARSA bicí dorot bon, amirolla bicí fet furot diya, héndilla boniyare zin social mediar mazé heraferi goror, onora zodi saiccai zodi ARSA dorot bonor hoódde óile ARSAr murubbi ókkol loi mocuwara gorí ar hoiyó, Bangladecore attack goribar somot hotá. Here murubbi ókkolor torfottún ya Bangladecor kessú Allar bonda ókkolor torfottún mamela hín loi duraduri gore.